É uma grande alegria poder estar com vocês mesmo, né? To naprawdę wielka radość móc być z wami. E enquanto nós estávamos louvando a Deus, Kiedy my uwielbialiśmy Boga, eu me emocionava de fato, ja się rzeczywiście wzruszałam, porque Deus reúne um povo sedento, bo Bóg gromadzi lud, który jest spragniony. povo bem disposto, Ludzi, którzy są dyspozycyjni. povo cujo qual ele pode realizar muitas e muitas coisas. Lud, którym on może realizować wiele rzeczy. Então, olha para a pessoa que está do seu lado. Więc spójrz na osobę, która jest obok ciebie. Deus pode realizar muito através desse irmão, ó. Bóg może zrealizować wiele poprzez tego brata, poprzez tą siostrę. Então fala para ele assim: Więc powiedz do tej osoby tak. fala, pano. Porque a vida do irmão é motivo de louvor a Deus. Bo życie brata to motyw do uwielbienia Boga. E de fato Deus ele quer fazer muito em nós. I rzeczywiście Bóg pragnie czynić wiele w nas. Então eu vejo vários rostinhos conhecidos. Ja widzę wiele znajomych twarzy. Estamos entre irmãos. Jesteśmy między braćmi i siostrami. E nós vamos pedir a graça de Deus sobre nossas vidas. Będziemy prosić o Bożą łaskę dla naszego życia. Vamos ouvir aquilo que Deus tem a falar para nós. I będziemy słuchać tego, co Bóg pragnie nam powiedzieć. E eu tenho certeza, Ja mam pewność, Deus vai falar muito. Bóg będzie mówił wiele. Deus vai fazer muito em nós. Bóg będzie czynił w nas wiele. Porque Ele nos quis aqui. Bo On zechciał, żebyśmy byli tutaj. Ele sonhou com este dia. On marzył o tym dniu. E Ele nos conduziu de tal forma que nós aqui I On estivéssemos. nas poprowadził w taki sposób, żebyśmy tutaj byli. E eu sinto a presença do Espírito Santo aqui. I ja czuję tutaj obecność Ducha Świętego. O Espírito de Deus está neste lugar. Duch Boży jest w tym miejscu. O Espírito Santo vai tocando desde já os nossos I corações. Duch Święty już od teraz będzie dotykał naszych serc. E isso é uma grande graça. I to jest wielka łaska. Eu conversava com Jacob, né? Ja rozmawiałam z Jakubem E ele me disse que aqui também é um território eucarístico. i on mówił o tym, że tutaj to też jest ziemia eucharystyczna. Aqui todos os dias acontecem a missa neste espaço. Tutaj w tej przestrzeni każdego dnia w kaplicy jest msza święta. Jesus todos os dias é consagrado aqui. Eucharystia każdego dnia jest tutaj konsekrowana. Então é uma terra fecundada pela graça de Deus. Więc to jest ziemia, która jest płodna dzięki Bożej łasce. Deus nos conduziu a este lugar. I Bóg nas przyprowadził do tego miejsca. No final de 2025, Na koniec roku 2025. o ano santo do Senhor, Tego świętego roku pańskiego. para poder finalizar este ano com chave de ouro, Abyśmy mogli zakończyć ten rok tym złotym kluczem. acolhendo a luz que vem do alto Przyjmując światło, które przychodzi z wysoka. e alcança o nosso coração. I które dosięga naszych serc. Amém? Fala assim: eu quero I Jesus. powiedz, ja chcę Jezu. Eu quero mais. Chcę więcej. Oh, fala, Pano, fala. E eu também quero. Ja też chcę. E meus irmãos, eu sou o Padre Tiago, Moi bracia i siostry, jestem ojciec Tiago, missionário da comunidade Aliança de Misericórdia, né? misjonarz ze wspólnoty Przymierza Miłosierdzia. Estou há mais ou menos um ano e meio aqui na Polônia. Jestem tutaj w Polsce mniej więcej od 1,5 roku. Estou aqui junto com a Ola. Jestem tutaj razem z Olą. Sem a Ola eu não consigo falar nada com vocês. Bez Oli nie byłbym w stanie nic do was powiedzieć. Tak. Eu falo, ó. Eu até falo, mas vocês não vão me entender. Ja nawet powiedziałbym, ale nie będziecie rozumieć. É engraçado quando eu tento falar polonês, To jest né? ciekawe, śmieszne, kiedy ja zaczynam mówić po polsku, próbuję. Eu vejo no rosto das pessoas que elas não estão me entendendo. Ja widzę na twarzach ludzi, że oni nie rozumieją. Eu falo Ja mówię e a pessoa fica. i osoba... Aí, quando eu tenho coragem, eu digo: I kiedy mam odwagę, to mówię. Rozumiesz? Aí a pessoa: I osoba... não, tak. Mas, amém. Faz parte, né? To jest też część.
Também estamos aqui junto com a Marisha. Jesteśmy też tutaj razem z Marysą. A Marisha está morando conosco na nossa casa lá em Poznań. Marysia mieszka z nami w naszym domu w Poznaniu. E ela vai para a missão no Brasil. I ona przygotowuje się do wyjazdu na misję do Brazylii. Ela vai fazer 1 ano de experiência de missão lá no Brasil, junto com a Aliança de Misericórdia. Będzie w Brazylii miała taki rok doświadczenia misyjnego właśnie w wspólnocie Przymierza Miłosierdzia. Vamos uma salva de palmas para Marisha. Brawa dla Marysi. Ah, super. E hoje Deus quer falar conosco. I dzisiaj Bóg chce mówić do nas. Deus quer falar profundamente ao nosso coração. Bóg chce mówić głęboko do naszych serc. Porque Ele preparou este momento, este lugar para cada um de nós. Bo On przygotował ten moment, to miejsce dla każdego z nas. E essa é a certeza que nós já temos que ir trazendo para nós. I to jest ta pewność, którą już mamy mieć w nas. Deus queria que eu estivesse aqui. Bóg chciał, żebym tutaj był. Deus esperava com este momento para mim. Bóg czekał na ten moment dla mnie. Porque Deus quer me encontrar hoje. Bo Bóg chce mnie dzisiaj spotkać. Mais uma vez. Po raz kolejny. E de uma forma nova. I w nowy sposób. Porque Deus é aquele que faz nova todas as Bo Bóg coisas. jest tym, który czyni wszystko nowe. E Deus quer proporcionar tempo novo para você. I Bóg pragnie ofiarować Tobie nowy czas. Deus quer transformar de uma forma nova a sua realidade. Bóg chce w nowy sposób przemienić Twoją rzeczywistość. E todas as vezes que nós nos encontramos com o Criador, I za każdym razem, kiedy my spotykamy się ze Stworzycielem, Ele nos leva a assumir compromisso com as criaturas. On nas prowadzi do przyjęcia zobowiązania względem stworzeń. Então você vai sair daqui com compromisso com Deus. Więc Ty wyjdziesz stąd, mając to zobowiązanie względem Boga. Compromisso que você vai firmar com Deus. Zobowiązanie z Bogiem Pela sua família, no seu trabalho, com seu amigo. wobec Twojej rodziny, Twojej pracy, Twojego przyjaciela. Deus vai te comprometer de alguma forma. Bóg ma dla Ciebie jakieś zobowiązanie. Porque é isso que Deus faz com todos aqueles que Ele chama. Bo to Bóg czyni z tymi wszystkimi, których On powołuje. Deus nos confia responsabilidades. Bóg daje nam odpowiedzialność. Porque tem muitas pessoas necessitando sentir a presença de Deus. Bo jest wiele osób, które potrzebują poczuć Bożą obecność. E Deus faz isso conosco. I Bóg czyni to z nami. Nos enche da presença dEle Wypełnia nas swoją obecnością, para que a gente possa transbordar żebyśmy mogli być przepełnieni. em tantos e tantos lugares onde a gente estiver. I abyśmy mogli tym się dzielić w tak wielu miejscach, w których będziemy. Sempre transbordar a presença de Deus. Zawsze przelewać tą Bożą obecność. E nós estamos já chegando no final de 2025. I my już docieramy do końca, dochodzimy do końca roku 2025. E quando nós olhamos para este ano de 2025, I kiedy my patrzymy na ten rok 2025, o que vem no nosso coração? co przychodzi do naszego serca? Porque de fato, né, o tema do nosso encontro Bo rzeczywiście temat naszych rekolekcji é o versículo desse Salmo 126, né? to ten werset z tego psalmu 126. O Senhor Deus fez grandes coisas por nós. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Então, meus irmãos, nós somos convidados Więc bracia i siostry, jesteśmy zaproszeni neste final de semana w ten weekend, contemplar as maravilhas que Deus fez em nós. żeby kontemplować wspaniałości, które Bóg uczynił dla nas. E quando o Papa Francisco fez uma carta para os consagrados, Kiedy papież Franciszek napisał list do osób konsekrowanych, ele colocou 3 pontos essenciais nesta carta, on né? w tym liście zawarł 3 istotne punkty. Ele dizia: On mówił, é preciso olhar para o passado com gratidão. trzeba patrzeć w przeszłość z wdzięcznością. Então, hoje estamos aqui Więc dzisiaj jesteśmy tutaj, no dia 14, dia 13 de dezembro. 13 grudnia. Então, olhando para trás do ano de 2025, Więc patrząc wstecz na rok 2025, o meu coração tem que encher de gratidão. moje serce ma wypełnić się wdzięcznością. Porque eu sou chamado a olhar para o passado com gratidão. Bo jestem zaproszony do tego, by spojrzeć na przeszłość z wdzięcznością. A gratidão é um sentimento nobre.
Wdzięczność to szlachetne uczucie. A gratidão é algo que gera vida em nós. Wdzięczność to jest coś, co zradza w nas życie. É algo que faz a vida transbordar na nossa história. Coś, co sprawia, że życie przepełnia naszą historię. Ah, mas Padre Tiago, meu ano de 2025 não foi tão bom. A, ojcze Tiago, mój rok 2025 nie był tak dobry. Ai, alguém da minha família faleceu. A, zmarł ktoś z mojej rodziny. Eu passei por muitas dificuldades. Przechodziłam przez wiele trudności. Eu descobri uma enfermidade. Odkryłam, że jestem chory. Ai, não foi muito bom o ano de 2025. Nie był zbyt dobry rok 2025. Mas você é chamado a olhar para o passado com gratidão. Ale jesteś zaproszony, by spojrzeć w przeszłość z wdzięcznością. Todas as situações que você viveu Wszystkie sytuacje, jakie przeżyłaś, formou a pessoa que você é hoje. one uformowały Ciebie osobą, jaką jesteś dzisiaj. E Deus usou destas I situações Bóg posłużył się tymi sytuacjami, para te preparar, żeby Cię przygotować, para falar algo com você. żeby powiedzieć coś do Ciebie. Então, olhar o passado com gratidão. Więc spojrzeć w przeszłość z wdzięcznością. Então, bate no seu peito assim e fala: Możesz tak uderzyć się w pierś i powiedzieć: eu vou olhar para o meu passado com gratidão. będę patrzył w przeszłość z wdzięcznością. Naprawdę? Zobaczymy. E depois o Papa Francisco diz o seguinte: I później papież Franciszek mówił tak: nós temos que viver o presente com paixão. mamy żyć czasem teraźniejszym z pasją. O momento agora. Ten moment teraz. Nós somos chamados a viver com paixão, Jesteśmy zaproszeni, by żyć z pasją. se entregando para aquilo que nós estamos experimentando, Oddając się w tym, czego doświadczamy. sentindo o gosto de cada realidade, Odczuwając smak każdej rzeczywistości. aproveitando cada encontro. Wykorzystując każde spotkanie. Viver o presente com paixão. Żyć z teraźniejszością z pasją. Se for abraçar alguém, sentir aquele abraço. Jeśli trzeba będzie kogoś przytulić, to poczuć to przytulenie. Se for sorrir, viver de fato a alegria daquele sorriso. Jeśli będzie miało się uśmiechnąć, to przeżyć radość tego uśmiechu. Se for chorar, chorar como aqueles que são lavados por dentro pela graça de Deus. A jeśli płakać, to płakać jak ci, którzy są omywani od środka Bożą łaską. Mas viver apaixonadamente. Ale żyć w tej pasji, z pasją. Olha como Jesus viveu. Zobaczcie, jak żył Jezus. Aonde Jesus chegava era aquela coisa maravilhosa. Tam, gdzie Jezus przychodził, tam wydarzało się coś wspaniałego. E Jesus, ele chegava e marcava a vida das pessoas. Jezus przychodził i On naznaczał życia ludzi. Porque ele vivia com paixão o encontro. Bo On przeżywał z pasją każde spotkanie. Jesus se emocionava. Jezus się wzruszał. Jesus, ele vivia com as pessoas intensamente. Jezus żył z osobami intensywnie. E Jesus ali, naquele encontro, I Jezus tam w danym spotkaniu. apaixonado que ele tinha com cada pessoa, On zafascynowany, zakochany w każdej osobie. ele conseguia despertar nas pessoas aquilo de melhor que elas tinham. On był w stanie rozbudzić w ludziach to, co mieli najlepszego. É tão bom viver perto de uma pessoa que é apaixonada, sabe? To jest tak dobrze żyć blisko osoby, która jest pełna pasji. Que tudo que ela faz parece que ela faz com tanto amor, Wszystko, co ona robi, wydaje się, że czymś z tak wielką miłością, com tanta profundidade. z tak wielką głębią. A gente se sente bem, Czujemy się wtedy dobrze, porque uma pessoa que vive com paixão bo osoba, która żyje z pasją, contagia isto em nós. ona zaraża tym, ona dotyka tego w nas. E a gente começa a perceber a realidade de outra forma. I zaczynamy dostrzegać, zauważyć rzeczywistość w inny sposób. É diferente de uma pessoa que vive reclamando. To inaczej niż osoba, która żyje narzekając. A gente vai falar com a pessoa, My idziemy porozmawiać z jakąś osobą ela reclama de tudo. i ona narzeka na wszystko. Ela tem 250 enfermidades. Ma 250 chorób E ela vai reclamando de todas as i enfermidades. ona będzie narzekać na każdą chorobę. Ai, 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 ai. Ai. Aí quando você vê aquela pessoa, I kiedy ty widzisz tą osobę, ai, deixa eu me esconder. muszę się ukryć.
Eu já conversei com pessoas que eu saí até doente. Ja rozmawiałam już z takimi osobami i po tej rozmowie wychodziłam chory. Mas, meus irmãos, Ale moi bracia i siostry, tem pessoas que vivem dificuldades są osoby, które przeżywają trudności e mesmo assim são apaixonadas. i pomimo to one są pełne pasji. E mesmo assim vivem com paixão. I pomimo tego one żyją z pasją. Porque percebe que a vida é dom de Bo Deus. zauważają, że życie to dar Boga E aproveitam a existência. i wykorzystują istnienie. Porque sabem que na nossa vida nós nos encontramos com o Criador. Bo wiedzą, że w naszym życiu spotykamy się ze Stworzycielem. Então viver o presente com paixão, Więc żyć tym momentem teraźniejszym z pasją, como Cristo. jak Chrystus. Homem que vivia apaixonadamente. Człowiek, mężczyzna, który żył z pasją. E o Papa Francisco dizia I papież Franciszek mówił, que nós temos que abraçar o futuro com esperança. że mamy przyjmować przyszłość z nadzieją. Olhar lá para frente Patrzeć do przodu com muita esperança. z wielką nadzieją. O meu amanhã vai ser muito melhor. Moje jutro będzie dużo lepsze. Por isso eu aguento tudo que eu estou vivendo hoje. Dlatego ja wytrzymuję wszystko to, co przeżywam dzisiaj. A minha família vai ser melhor. Moja rodzina będzie lepsza. O meu marido vai ser melhor. I mój mąż będzie lepszy. A minha esposa vai ser melhor. Moja żona będzie lepsza. Viver, abraçar o futuro com esperança. Przyjmować przyszłość z nadzieją. Aí tem até uma piadinha que eu gosto de contar para os casais, né? Jest nawet taki dowcip, który lubię opowiadać dla małżeństw. Eu posso contar uma piadinha aqui Mogę agora? opowiedzieć teraz dowcip? Né? Ah. Diz que o marido, né, acordou de manhã Mąż obudził się rano e falou: "Ah, hoje eu quero ir na missa." i powiedział, a dzisiaj chcę iść na mszę. A esposa olha para ele e fala: I żona na niego patrzy. "Nossa, Jejku, você querendo ir na missa? ty chcesz iść na mszę? Que milagre é esse?" Co to za cud? Ele falou: "Hoje eu acordei e senti no meu coração de ir." I on powiedział tak, dzisiaj się obudziłem i poczułem w sercu, żeby pójść. Ela falou: "Nossa, então vai lá." Jejku, więc Nie? idź. Aí ele foi para a missa, On poszedł na mszę, participou daquela missa maravilhosa. wziął udział w tej wspaniałej mszy. Quando aquele homem voltou para casa, I kiedy ten mężczyzna wrócił do domu, ele viu a esposa dele. on zobaczył swoją żonę Ele foi correndo ao encontro da esposa, i przybiegł na jej spotkanie. abraçou a esposa, Przytulił żonę, pegou a esposa no colo, chwycił ją w ramiona, rodava com a esposa, tak ją wracał, jogava a esposa para cima e pegava de novo. podrzucił ją do góry i znowu E chwycił. aquela alegria toda. I ta cała radość. E a esposa falou: "Nossa, I żona powiedziała, jejku, o padre ensinou como tratar bem as esposas na missa?" ksiądz nauczył was na mszy świętej, jak dobrze traktować żonę. E ele falou: "Não, I on powiedział, nie. ele ensinou como carregar a cruz com alegria." On nauczył, jak nieść krzyż z radością. Ah, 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 meu Deus. Mas, meus irmãos, Moi bracia i siostry, nós temos que viver apaixonadamente. my mamy żyć z pasją. E até mesmo quando a gente vive uma enfermidade. I nawet kiedy przeżywamy chorobę, É possível viver isso com paixão. możliwe jest, by przeżywać to z pasją. Na nossa comunidade, W naszej wspólnocie nós temos os vínculos da vítima de misericórdia. mamy przyrzeczenia osób, które nazywają się ofiarami miłosierdzia. São pessoas que estão vinculadas à misericórdia, To są osoby, a comunidade, które wiążą się ze wspólnotą e que têm alguma enfermidade incurável i które mają jakąś nieuleczalną chorobę. ou têm algum sofrimento físico ou espiritual Albo mają jakieś cierpienia fizyczne czy ou duchowe, psíquico, né? psychologiczne. E essa pessoa oferece esse sofrimento I taka osoba ofiaruje to cierpienie, se unindo à cruz de Cristo jednocząc się z krzyżem Chrystusa. e oferece essa dor, esse sofrimento que ela vive I ofiaruje ten ból, to cierpienie, jakie przeżywa, pela conversão dos pecadores e pela salvação das almas. za nawrócenie grzeszników i za zbawienie dusz. Eu estive lá em Portugal semana passada, W ubiegłym tygodniu byłem w Portugalii. fui celebrar os vínculos da comunidade lá
I tam osoby ze wspólnoty składały swoje przyrzeczenia. E celebrei os vínculos de algumas vítimas da misericórdia. I też ja odbierałam na moje ręce właśnie te ofiary miłosierdzia też składały przyrzeczenia. Pessoas que tinham uma enfermidade Osoby, które mają chorobę ou uma limitação física albo jakieś ograniczenie fizyczne e oferecia esse sofrimento que elas estavam vivendo a Cristo i ofiarują to cierpienie, jakie przeżywają Chrystusowi pela salvação das almas e pela conversão dos pecadores. dla zbawienia dusz i za nawrócenie grzeszników. Uniam-se a Cristo na cruz, Jednoczyły się z Chrystusem na krzyżu, no sofrimento que elas vivem. w tym cierpieniu, jakie przeżywają. Então, nós podemos viver tudo de forma apaixonada. I możemy przeżywać więc wszystko w sposób fascynujący. E isso faz com que a gente também consiga olhar e abraçar o futuro como esperança. Z pasją. I to też sprawia, że możemy patrzeć i przyjmować przyszłość z nadzieją. Mas tudo isso é possível quando nós conseguimos ouvir Deus. Ale wszystko to jest możliwe wtedy, kiedy jesteśmy w stanie słuchać, usłyszeć Boga. E para ouvir Deus, nós precisamos silenciar. I żeby usłyszeć Boga, my musimy ucichnąć. O silêncio faz a gente perceber o mover de Deus. Cisza sprawia, że my zauważamy poruszenia Boga. E o silêncio, essa palavra, I cisza, to słowo, é ao mesmo tempo atrativa e aterrorizante. w tym samym czasie to słowo jest atrakcyjne i które nas w jakiś sposób sprawia w nas lęk. De lado, ela pode proporcionar aí para nós paz, recolhimento, Z jednej strony może nam dawać, przynosić pokój, skupienie, mas do outro lado também pode demonstrar medo, solidão. ale z drugiej strony może też pokazywać lęk, samotność. Então, o silêncio é necessário para nós. Ale cisza jest potrzebna nam. E quando nós olhamos aí para a história bíblica, I kiedy patrzymy na historię biblijną, antes de João Batista nascer, zanim Jan Chrzciciel się narodził, o que é o último profeta de Cristo, né? ostatni prorok przed Chrystusem, Houve-se um silêncio de 400 anos. była cisza przez 400 lat. Durante esse período de 400 anos, nenhum profeta surgiu. W ciągu tego okresu 400 lat nie było żadnego proroka, nie powstał żaden prorok. Era como se Deus tivesse silenciado. To jakby Bóg zamilkł. Mas o silêncio de Deus fala muito para nós. Ale cisza Boga mówi do nas wiele. E nós precisamos aprender a ler o silêncio de Deus. I my potrzebujemy nauczyć się czytać ciszę Boga. Deus fala através do silêncio. Bóg mówi poprzez ciszę. E aqui, neste primeiro momento, nós também queremos entrar nesta dimensão I tutaj w tym pierwszym momencie my też chcemy wejść w ten wymiar da necessidade de silenciar konieczności uciszenia się. para poder perceber as grandes maravilhas que o Senhor fez para nós. Żeby móc zauważyć te wielkie wspaniałości, które Bóg uczynił dla nas. Nós vivemos em um tempo de muita agitação. Żyjemy w czasach, gdzie wiele rzeczy się dzieje. Olhando para a vida de Moisés, Patrząc na życie Mojżesza, né? Moisés ele vai lá para o deserto para poder cuidar do rebanho. Mojżesz wychodził na pustynię, żeby opiekować się trzodą, żeby paść trzodę. Porque Moisés já tinha fugido do Egito Bo Mojżesz wcześniej uciekł z Egiptu, e ele se casou on wziął ślub e ele cuidava das ovelhas lá do seu sogro. i on zajmował się owcami swojego teścia. E então, lá em Êxodo 3, I tam w Księdze Wyjścia 3, no versículo 1 diz o seguinte: werset 1 mówi tak. Moisés apacentava o rebanho de Jetro, seu sogro, o sacerdote de Madian. Mojżesz pasł owce swego teścia imieniem Jetro, kapłana Madianitów. E levou o rebanho através do deserto. Zaprowadził owce w głąb pustyni E chegou ao monte de Deus, o Horebe. i doszedł do góry Bożej Choreb. Moisés vai para o deserto. Mojżesz wychodzi na pustynię. E o deserto tem toda essa figuração do silêncio. I pustynia też ma tą całą symbolikę ciszy. O deserto é o lugar que Deus fala ao nosso coração. Pustynia to miejsce, w którym Bóg mówi do naszego serca. E depois nós vamos ouvir mais sobre o deserto. Potem jeszcze będziemy słuchać więcej o pustyni. Mas passando pelo deserto, Ale przechodząc przez pustynię, vivendo todo esse silêncio, przeżywając tą całą ciszę, Moisés
se encontra com uma sarça, Mojżesz spotyka ten krzew. aquela sarça que queimava e não se consumia. Ten krzew, który płonął, ale się nie spalał. E ali Deus fala com I Moisés. tam Bóg mówi do Mojżesza. Moisés consegue ouvir Deus através da sarça. Mojżesz jest w stanie usłyszeć Boga z tego krzewu. Moisés vive um encontro profundo com Deus. I Mojżesz przeżywa to głębokie spotkanie z Bogiem. E esse encontro é transformador, I to spotkanie przemienia. porque aquele fogo da Bo sarça, ten ogień tego krzewu, aquela luz que a sarça transmitia, to światło, które ten krzew przekazywał, alcançou Moisés profundamente. dosięgło Mojżesza głęboko. E ali Moisés assume a missão dele diante de I Deus. tam Mojżesz przyjmuje swoją misję przed Bogiem. Então é necessário ouvir Deus Więc konieczne jest słuchanie Boga, para entender qual é a nossa missão. żeby zrozumieć, jaka jest nasza E misja. todos nós temos uma missão. I wszyscy my mamy jakąś misję. Deus espera ansiosamente Bóg czeka niecierpliwie, que nós possamos assumir esta missão. żebyśmy my przyjęli tę misję. Até o apóstolo Paulo diz: Nawet apostoł Paweł mówił, toda a criação całe stworzenie aguarda ansiosamente niecierpliwie czeka a manifestação dos filhos de na Deus. objawienie się dzieci Bożych. Então Deus quer que a gente se manifeste ao mundo, Więc Bóg pragnie, byśmy my objawili się światu. mas isso só é possível se nós ouvirmos a voz de Deus. Ale to jest możliwe tylko, kiedy usłyszymy głos Boga. E para ouvir Deus é necessário o silêncio. I aby usłyszeć Boga, konieczna jest cisza. E talvez o que mais nos assusta no silêncio I być może to, co najbardziej nas przestrasza w ciszy, é o fato que quando silenciamos também conseguimos ouvir os nossos pensamentos. to, że kiedy my milkniemy, jesteśmy w stanie usłyszeć nasze myśli. Conseguimos ouvir aquilo que está dentro de nós. Jesteśmy w stanie usłyszeć to, co jest w nas. E muitas vezes nós nos assustamos com isso que podemos ouvir. I wiele razy to, co możemy usłyszeć, może nas przestraszyć. E tem também a dificuldade externa, né? I są też trudności zewnętrzne. As distrações, Rozproszenia, o barulho. hałas. É difícil silenciar. Trudno jest zamilknąć. E nós vivemos em tempo de muitas I distrações. żyjemy w czasach wielkich rozproszeń, wielu rozproszeń. E o inimigo da nossa salvação tem usado isso I nieprzyjaciel naszego zbawienia się tym posługuje, para nos distanciar de Deus. żeby nas oddalić od Boga. Como o celular nos distrai. Jak telefony nas rozpraszają. E isso é dentro das congregações e fora das congregações. I to jest i w zgromadzeniach, i poza zgromadzeniami. Por causa do celular, as pessoas não estão mais conseguindo falar com Deus. Z powodu telefonów ludzie nie są w stanie już rozmawiać z Bogiem. Ao todo tempo está se comunicando. Cały czas ktoś jest w komunikacji. Ligação, áudio, mensagem. Połączenia, audio, wiadomości głosowe, wiadomości tekstowe. Olha o Instagram, olha o Facebook. Patrzy się na Instagram, na Facebook, Aí tem o TikTok. jest TikTok. Né? E isso vai roubando o nosso tempo. I to będzie kradło nasz czas. As pessoas passam horas e horas por dia no telefone Ludzie spędzają godziny w ciągu dnia na telefonie, w telefonie. e não conseguem 15 minutos para rezar o terço. I nie są w stanie mieć 15 minut na odmówienie różańca. Quando nós silenciamos, Kiedy my wchodzimy w ciszę, nós conseguimos também ouvir a agitação do nosso interior. jesteśmy w stanie usłyszeć to pobudzenie naszego wnętrza, to ile rzeczy dzieje się w naszym wnętrzu. Nós conseguimos perceber os pensamentos que invadem a nossa mente. Jesteśmy w stanie zauważyć te myśli, które wchodzą w nasz umysł, Nossas ansiedades, nasze tudo niepokoje. nós conseguimos perceber, Jesteśmy w stanie je zauważyć. as aspirações, as questões dolorosas, Te kwestie, które nas bolą, as situações difíceis que nós enfrentamos. trudne sytuacje, z jakimi się mierzymy. É silenciando que a gente vai percebendo tudo isso. Wchodząc w ciszę, my jesteśmy w stanie to zauważyć. Mas nós temos medo de enfrentar o mais íntimo de nós.
Ale boimy się zmierzyć z tym, co najbardziej intymne w nas. Nós temos medo de encarar algumas coisas que trazemos dentro de nós. Boimy się zmierzyć z pewnymi rzeczami, które niesiemy w sobie. Deus disse a Moisés no versículo 7 do capítulo 3. Bóg powiedział do Mojżesza w tym rozdziale 3, w wersecie 7. Pode ler o 7 e o 8, por favor. To jest werset 7 i 8. Pan mówił: dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego na ciemiężców. Znam więc jego uciemiężenie. Wstąpiłem, aby go wyrwać z rąk Egiptu i wyprowadzić z tej ziemi do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, która opływa w mleko i miód, na miejsce Kananejczyka, Hityty, Amoryty, Peryzyty, Hiwity i Jebuzyty. Meus irmãos, Deus vê a miséria do nosso ser. Moi bracia i siostry, Bóg widzi tą nędzę, biedę naszego istnienia. Deus consegue escutar o grito do sofrimento da nossa alma. Bóg jest w stanie usłyszeć krzyk cierpienia naszej duszy. E assim como ele viu a miséria do povo do Egito, I tak jak On zobaczył tą biedę ludu w Egipcie, assim como Deus viu o grito de sofrimento daquele povo, tak jak Bóg usłyszał krzyk cierpienia tego ludu, Deus olha particularmente para cada de nós. Bóg tak samo patrzy osobiście, indywidualnie na każdego z nas. Ele consegue enxergar a miséria mais profunda do nosso ser On jest w stanie dostrzec tą największą nędzę naszego istnienia. e ele consegue ouvir o grito da nossa alma, I On jest w stanie usłyszeć krzyk naszej duszy, o grito dos nossos sofrimentos. krzyk naszych cierpień. Só que nós precisamos também perceber isto. Tylko, że my potrzebujemy też to zauważyć. Como aliança de misericórdia, Jako przymierze miłosierdzia. nós somos chamados a ir no campo da miséria. My jesteśmy zaproszeni, by iść na te pola nędzy. Porque a misericórdia de Deus age na nossa miséria. Bo miłosierdzie Boga działa w naszej nędzy, w naszej biedzie. E aqui a Polônia é um lugar muito significativo com a misericórdia. I Polska jest miejscem bardzo znaczącym dla miłosierdzia. Eu dou graças a Deus de estar aqui na Polônia. Ja oddaję Bogu chwałę za to, że jestem tutaj w Polsce. O país da misericórdia. Kraj miłosierdzia. O Padre Henrique está construindo lá no Brasil a cidade da misericórdia, né? Ojciec Enrique buduje tam w Brazylii miasto miłosierdzia. Mas Deus me trouxe para o país da misericórdia. Ale Bóg mnie przyprowadził do kraju miłosierdzia. Tak? E a Polônia é muito expressiva com a misericórdia. I Polska jest bardzo ważna w kwestii miłosierdzia. E nós, como habitantes desta terra, I my jako ci, którzy mieszkają na tej ziemi, somos os primeiros a viver profundamente a experiência da misericórdia. jesteśmy tymi pierwszymi, którzy mają przeżywać doświadczenie miłosierdzia. Mas nós precisamos da coragem Ale my potrzebujemy odwagi, de pegar a nossa miséria na mão. by wziąć naszą nędzę, naszą biedę w dłoń, w ręce. Senhor, toma, Panie, weź, é isso aqui a minha miséria. to tutaj, to jest moja nędza, moja bieda. Só que eu já entendi porque Deus escolheu a Polônia. Tylko, że ja już zrozumiałam, dlaczego Bóg wybrał Polskę. Não? No Brasil, W Brazylii é muito fácil as pessoas falarem das próprias misérias. bardzo łatwo jest ludziom mówić o swojej biedzie. Nossa, a gente chega para a pessoa assim, daí ela já vai falando. My przychodzimy do jakiejś osoby i ona już wszystko mówi. E são coisas assim fortes, né? To są takie trudne rzeczy, ciężkie. Só que parece que nós queremos esconder as nossas misérias. Tylko, że wydaje się, że my chcemy ukrywać naszą biedę. Parece que nós temos vergonha das nossas misérias. Wydaje się, że my wstydzimy się naszej nędzy. Não, ninguém pode tocar aqui. A nikt nie może tutaj tego dotknąć. Vou deixar bem escondidinho. Schowam to dobrze. Eu sou um homem perfeito. Jestem doskonałym człowiekiem. A Ola é uma mulher perfeita. Nós queremos demonstrar uma perfeição, Chcemy pokazywać doskonałość. mas nós não somos perfeitos. Ale my nie jesteśmy doskonali. A miséria também nos atinge.
ta nędza, ta bieda też nas dosięga. E nós precisamos falar, Senhor, eu sou miserável. I my potrzebujemy powiedzieć, Panie, jestem nędzny. Toma aqui a minha miséria, Jesus. Weź tutaj, to moja nędza, Jezu. E Jesus transforma isso. I Jezus to przemienia. Nós não podemos esconder para Deus, My nie możemy tego ukrywać przed Bogiem, mas temos que ter coragem ale musimy mieć odwagę, de falar, ó, eu sou imperfeito, by powiedzieć, jestem niedoskonały, eu sou fraco, jestem słaby, eu sou miserável. jestem nędzny. E isso vai transformando todo o nosso ser. I to będzie przemieniać całe nasze życie. E Deus vai nos libertando das nossas I escravidões. Bóg będzie nas uwalniał z naszych zniewoleń. Porque o objetivo de Deus para conosco Bo celem Boga dla nas é nos fazer subir desta terra jest sprawienie, byśmy my z tej ziemi para uma terra melhor. wstąpili do tej ziemi lepszej. Deus quer te levar para uma terra melhor. Bóg chce zaprowadzić Cię do lepszej ziemi. Por isso Ele tem que tocar nas nossas misérias. Dlatego On musi dotknąć naszej biedy. Por isso Ele tem que atender o grito da nossa alma. Dlatego On musi wysłuchać tego krzyku naszej duszy, Para que a gente possa entrar nessa terra prometida. żebyśmy mogli wejść do tej ziemi obiecanej. Fala assim, Senhor, Powiedz tak, Panie, eu quero ir para a terra prometida. chcę iść do ziemi obiecanej. Então qual é a tua miséria? Więc jaka jest Twoja nędza? Qual é a miséria que te atinge? Jaka jest bieda, która Cię dotyka? Qual é o grito que está no teu interior? Jaki krzyk jest w Twoim wnętrzu? Qual é o grito que você tem dado para Deus nos últimos tempos? Jaki krzyk kierujesz do Boga w ostatnim czasie? Deus vê e ouve, Bóg widzi i słyszy. e Deus desce. I Bóg wstępuje. Deus vai ao teu encontro Bóg przychodzi Ci na spotkanie. e Ele te diz: I On Tobie mówi, eu não sou indiferente, nie jestem obojętny. eu escuto o teu grito, Ja słyszę Twój krzyk. eu vejo a sua dor Widzę Twój ból. e eu vim para te libertar. I przyszedłem, by Cię uwolnić. Isso Deus faz conosco. To Bóg czyni z nami. Quando eu estive lá em Portugal, Kiedy byłem w Portugalii, a mãe de uma jovem veio até mim pedindo para rezar por ela. mama pewnej dziewczyny, młodej dziewczyny przyszła do mnie prosząc o modlitwę. Eu fui rezar por esta jovem Ja poszedłem, by pomodlić się tą dziewczynę. e eu percebi que ela iria ter uma manifestação demoníaca, né? Ja zauważyłem, że ona będzie miała manifestację demoniczną. Aí eu fui terminando a oração porque estava no meio de muita gente. Ja więc zakończyłam tę modlitwę, bo było bardzo dużo ludzi dookoła. E o demônio quer isso, quer fazer show. A demon tego chce, on chce zrobić show. Para chamar atenção para ele e distrair os outros, Żeby zwrócić na siebie uwagę, rozproszyć innych. né? Então eu parei, conversei um pouquinho com ela Więc ja zatrzymałem się, porozmawiałem troszkę z nią e disse que iria na casa dela depois para rezar por ela. i powiedziałam, że potem odwiedzę ich w domu, żeby pomodlić się za nią. E nisso eu fui entregando aquela jovem para Jesus, né? I ja też modliłem się, zamierzając, oddając tą dziewczynę Jezusowi. Aí depois eu fui na casa I dela. potem pojechałam do jej domu. A mãe disse que ela estava já passando algum tempo no exorcista. Mama powiedziała, że ona już od jakiegoś czasu chodzi do egzorcysty. E eu fui conversar com essa jovem. I ja poszedłem porozmawiać z tą dziewczyną. Conversei tempinho com ela. Porozmawiałam z nią pewien czas. Ela disse que apareceu uma enfermidade na vida dela e ninguém conseguia o diagnóstico dessa doença, né? Ona powiedziała, że pojawiła się jakaś choroba w jej życiu, ale nikt nie był w stanie jej zdiagnozować. Ela nunca se recuperava. I ona nie mogła wyzdrowieć z tego. Então começaram a achar que tinha alguma questão espiritual. Więc zaczęli myśleć, że to są jakieś kwestie duchowe. E ela começou a passar no exorcista e de fato ela está melhorando, né? I ona zaczęła chodzić do egzorcysty i rzeczywiście jej stan się poprawił. Mas sempre que ela recebe oração, o demônio manifesta nela. Ale zawsze, kiedy ona przyjmuje modlitwę, zawsze wtedy demon się manifestuje. Então, eu rezando por ela, Więc ja modląc się za nią, eu pedia para Jesus me mostrar qual era o ponto que eu deveria orar por ela. prosiłem Jezusa, żeby mi pokazał odnośnie jakiej kwestii, w jakim aspekcie mam się za nią modlić. Porque sempre tem algo que ativa em nós uma abertura para o mal. Bo zawsze jest coś, co sprawia w nas, w
tym przypadku to sprawiło tą otwartość na zło. E todos nós podemos ter. I wszyscy my możemy to mieć. Ao longo da nossa vida, todos nós temos W ciągu naszego życia wszyscy my mamy algo que pode dar uma abertura para o mal. coś, co może dać jakąś otwartość na zło. A gente não pode esquecer disso. Nie możemy o tym zapominać. O demônio só se manifesta quando ele já está fraco. Demon się manifestuje wtedy, kiedy już jest słaby. Enquanto ele estiver forte, ele não vai se manifestar. Kiedy on jest silny, on nie będzie się manifestował. Ele vai ficar lá, tranquilamente, On zostanie tam spokojnie, no cantinho dele. w swoim kąciku. Mas quando ele começa a enfraquecer, Ale kiedy on zaczyna słabnąć, ele começa a relutar. zaczyna walczyć. Pensa lá quando Jesus estava expulsando os demônios, né? Pomyślcie, jak Jezus wyrzucał demony. Quando Jesus se aproximava, o demônio já gritava. Kiedy Jezus podchodził, demon już krzyczał. O que queres de nós, filho do Deus vivo? Czego chcesz od nas, Synu Boga Żywego? Vieste aqui para nos perder? Przyszedłeś, żeby nas zgubić? E o demônio começava a falar, I demon zaczynał mówić. e Jesus falava: cala-te Jezus mówił, milcz e saia dele. i wyjdź z niego. E o demônio jogava a pessoa no chão e começava lá I demon zostawiał człowieka na ziemi i zaczynał. e saía, I wychodził. né? Não podemos dar voz para o demônio, My né? nie możemy dawać głosu, oddawać głosu demonowi. Cala-te e sai dele. Milcz i wyjdź z niego. Então, conversando com essa jovem, Więc rozmawiając z tą dziewczyną, enquanto ela falava, kiedy ona mówiła, né? Ela falou também do relacionamento com o pai, ona też powiedziała o swojej relacji z jej mas, tatą, mas falou que era muito bom o relacionamento, ale powiedziała, że ta relacja była bardzo dobra. né? Ela falou que tinha um bom relacionamento com o pai. Ona powiedziała, że miała dobrą relację z tatą. Só que quando eu rezava por ela, Tylko, że kiedy ja modliłem się za nią, eu sentia que ela tinha uma ferida com uma figura paterna. poczułem, że ona ma zranienie związane z osobą ojca. E daí, depois que ela terminou de falar, I potem, kiedy ona skończyła mówić, eu disse para ela: powiedziałam do niej: você tem certeza que não tem nenhuma ferida com o seu pai? czy masz pewność, że nie masz żadnego zranienia w związku z twoim tatą? E ali ela começou a chorar. I tam ona zaczęła płakać. E chorava muito. I bardzo płakała. Ela tinha uma profunda ferida com o pai. Miała głęboką ranę związaną ze swoim tatą. Só que ela não tinha coragem de olhar para essa ferida. Tylko, że ona nie miała odwagi, by spojrzeć na to zranienie. Ela queria esconder essa miséria. Ona chciała ukryć tą biedę. Porque só o fato de olhar para aquilo fazia ela sofrer. Bo sam fakt spojrzenia na to sprawiało, że ona zaczynała cierpieć. Mas ela precisava perdoar o pai. Ale ona potrzebowała przebaczyć ojcu. Ela precisava ir até o pai e falava: pai, Ona potrzebowała pójść do swojego ojca i powiedzieć: tato, aquele dia aconteceu isso, isso, isso. tamtego dnia wydarzyło się to i tamto. Isso ficou registrado profundamente no meu coração. I to głęboko zapisało się w moim sercu. E eu quero te perdoar. I ja chcę Tobie przebaczyć. E nós fizemos uma oração I my pomodliliśmy się nesse sentido do perdão com o pai. w tym aspekcie przebaczenia ojcu. E foi uma das primeiras vezes que ela recebeu oração e o demônio não manifestou. I to był jeden z pierwszych razy, kiedy ona otrzymała spokojnie, przyjęła spokojnie modlitwę. E daí assumiu o compromisso com ela para ela ir conversar com o pai e pedir perdão. I ona przyjęła to zobowiązanie, żeby pójść porozmawiać z tatą i przebaczyć. Pediu perdão do pai, né? I prosić ojca o przebaczenie. Falar: pai, eu te perdoo. Powiedzieć: tato, przebaczam Ci. Isso é importante a gente perceber, meus irmãos. Ważne jest, żebyśmy to zauważali, moi bracia i siostry. Tem coisas que a gente não quer olhar. Są rzeczy, na które nie chcemy patrzeć. Tem coisa que a gente quer deixar quietinho lá dentro de nós. Są rzeczy, które chcemy zostawić tak cicho gdzieś tam w środku nas. Ah, pra que mexer com isso? A po co w ogóle to ruszać? Já passou, Już minęło. já foi. Już poszło. Pra que mexer com isso? Po co to ruszać? Só que tem muitas coisas que aconteceu na nossa vida Tylko, że jest wiele rzeczy, które wydarzyły się w naszym życiu, e que ainda não foi tocada pela misericórdia de Deus które jeszcze nie zostały dotknięte Bożym e miłosierdziem que ainda atrapalha na nossa vida i które jeszcze są jakąś przeszkodą w naszym e życiu que ainda bloqueia a nossa caminhada espiritual. i które jeszcze blokują naszą drogę duchową. Nós vivemos em um tempo em que as pessoas mais estão indo em psicólogos
psicólogos, psiquiatras. Żyjemy w czasach, gdzie ludzie tak wiele chodzą do psychologów, do psychiatrów. Nós vivemos o tempo das doenças psicossomáticas, Żyjemy w czasach chorób psychosomatycznych, depressão, ansiedade, síndromes. w czasach depresji, niepokoju, różnych syndromów. E de forma alguma isso é falta de Deus. I w żaden sposób to nie jest brakiem Boga. Mas, meus irmãos, são feridas. Ale moi bracia i siostry, to są rany, to są zranienia. São feridas que precisam ser tocadas pela misericórdia de To Deus. są zranienia, które potrzebują dotknięcia Bożym miłosierdzia. Que eu tenho que ter a coragem de olhar Ja mam mieć odwagę, by na nie spojrzeć e falar: Senhor, toca aqui. i powiedzieć: Panie, dotknij tego. Graças a Deus nós temos os profissionais que nos ajudam. Dzięki Bogu mamy osoby, specjalistów, którzy nam w tym pomagają. E tem muitos profissionais muito bons. Jest wiele osób, wielu specjalistów, którzy są bardzo dobrzy. Mas por outro lado também tem profissionais que nos afastam de Deus. Ale z drugiej strony też są specjaliści, którzy oddalają nas od Boga. E isso nós não podemos permitir. I na to nie możemy pozwalać. O mundo está adoecendo porque está sem Deus. Świat coraz bardziej choruje, bo jest bez Boga. Quantos padres têm cometido suicídio ultimamente? Jak wielu kapłanów w ostatnich czasach popełniło samobójstwo. São feridas. To są zranienia. Os padres têm feridas. Kapłani mają zranienia. E feridas que precisam ser tocadas por Deus. I to zranienia, które potrzebują być dotknięte przez Boga. Para que Deus possa curar. Żeby Bóg mógł uzdrowić. Senão a gente não suporta. Jeśli nie, to my nie zniesiemy tego. Se a gente vai escondendo isso, Jeśli będziemy to ukrywać, chega uma hora que a gente não suporta viver. przyjdzie czas, że nie będziemy w stanie już żyć. E a gente acaba esquecendo das coisas, das grandes coisas que Deus fez por I nós. zapominamy o tych wielkich rzeczach, które Bóg uczynił dla nas. E acabamos com a nossa própria vida. I kończymy z naszym życiem. Então precisamos dar o coração. Więc my potrzebujemy dawać serce. Dar o coração para Deus. Dać serce Bogu. A palavra de Deus diz o seguinte: Słowo Boże mówi tak. o povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Lud, który chodził w ciemnościach, ujrzał światłość wielką. Né? É a comunidade Esta em Seattle que organiza aqui, To né? jest wspólnota Jesteście Światłem, która organizuje te rekolekcje. Então fala assim: eu sou a luz. Więc powiedz: jestem światłem. Amém. E o povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Lud, który chodził w ciemnościach, ujrzał światłość wielką. E nós estamos nos preparando para esta grande luz. I my przygotowujemy się na to wielkie światło. O advento é essa preparação para a luz que vai nascer, Adwent to przygotowanie na światło, które się narodzi. para o Natal que está chegando. Na Boże Narodzenie, które się zbliża. E nós estamos nos preparando para Jesus nascer. I my przygotowujemy się na narodzinę Jezusa. E essa luz tem que nos alcançar. I to światło ma nas dosięgnąć. Fazendo um paralelo com o livro de Gênesis, Tutaj odnosząc się do Księgi Rodzaju. nós vemos lá que no princípio a terra era vaga e sem forma, Widzimy, że na początku ziemia była bezładem, nie miała formy. e as trevas cobriam o abismo. I ciemność była nad powierzchnią bezmiaru. E o sopro de Deus parava sobre as A águas. Duch Boży unosił się nad wodami. Então, nós precisamos entrar neste silêncio inicial. Więc my potrzebujemy wejść w tą początkową ciszę. Nós também precisamos nos perceber My też potrzebujemy zauważyć, vazios, że jesteśmy bezładem, sem forma, pustkowiem. e também perceber as trevas que nos habitam, I także zauważyć ciemności, w które nas mieszkają. as escuridões que tentam nos envolver. Ciemności, które próbują nas ogarnąć. Nós precisamos ter coragem para isso. Potrzebujemy mieć na to odwagę. Nós estamos sendo criados por Deus ainda. My jesteśmy jeszcze cały czas stwarzani przez Boga. Deus continua nos criando com a força da palavra dele. Bóg kontynuuje stwarzanie nas mocą Jego Słowa. Então, ter a coragem de olhar para as nossas trevas interiores, Więc mieć odwagę, by spojrzeć w naszą ciemność wewnętrzną, para Deus vir ali estabelecer moradas em nós, żeby Bóg przyszedł i ustanowił w nas mieszkanie, para Deus nos transformar com a tua luz. żeby Bóg przemienił nas swoim światłem. Sabe, visitar as regiões sombrias do nosso ser,
Wiecie, to znaczy wejść w te zaciemnione miejsca naszego istnienia. E isso é difícil a gente dizer até. I to jest trudno nawet o tym mówić, Mas existem regiões sombrias em nós, ale istnieją takie zaciemnione miejsca w nas, que precisa ser visitada pela luz de Deus. które potrzebują być nawiedzone Bożym światłem. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Lud, który chodził w ciemnościach, ujrzał światło wielką. E nós precisamos ver esta grande luz. My potrzebujemy ujrzeć tę wielką światłość. E nós precisamos expulsar os demônios que nos habitam. I my potrzebujemy wyrzucić demony, które zamieszkują nas. Todos nós. Wszystkich nas. Jesus disse Jezus powiedział, que existem demônios que só podem ser expulsos pelo jejum e a oração. że istnieją takie demony, które mogą być wyrzucone tylko dzięki modlitwie i dzięki postu. E Deus dá autoridade para I nós, poszcząc. I Bóg daje nam autorytet na palavra, w słowie, para poder expulsar demônios. żeby wyrzucać demony. Às vezes tem demônios que querem entrar na nossa casa, Czasami są demony, które chcą wejść do naszego domu, no nosso do matrimônio, naszego małżeństwa, na vida dos nossos filhos. do życia naszych dzieci. Existem. Istnieją. Padre Pio tinha essa visão espiritual Ojciec Pio miał taką wizję duchową e ele disse que se para cada demônio que existe i on mówił, że jeśli dla każdego demona, który istnieje, nós víssemos um pontinho preto na atmosfera, że jeśli każdy demon, który istnieje, to byłaby czarna kropka w nós, powietrzu, nós não conseguiríamos nem ver o brilho do sol. to nie bylibyśmy w stanie z wielości tych kropek zobaczyć światła słońca. De tantos pontinhos pretos que deviam ter. Z powodu tak wielu tych czarnych kropek, które by pojawiły się. Então, pela força da palavra, Ale przez moc słowa você tem autoridade para expulsar esses demônios que tentam destruir sua casa. masz autorytet, by wyrzucać te demony, które próbują niszczyć twój dom, Que tentam destruir a tua vida, a tua caminhada em Deus, które próbują niszczyć twoje życie, twoją drogę z Bogiem. pela força do nome de Jesus. Przez moc imienia Jezus. Você fala em nome de Jesus. Ty mówisz w imię Jezusa. Todo mal que tenta destruir minha família saia daqui. Niech każde zło, które próbuje zniszczyć moją rodzinę, niech stąd odejdzie. Isso é diferente da possessão demoníaca, né? I tutaj to jest coś innego niż opętania demoniczne. Quando uma pessoa tem a possessão demoníaca, Kiedy jakaś osoba jest opętana, que geralmente é quando ela fez um compromisso com o demônio, i to zazwyczaj jest wtedy, się dzieje wtedy, kiedy ona podjęła jakiś pakt z demonem. aí precisa do exorcista oficial da igreja. Tak, to wtedy potrzeba egzorcysty i żeby to było w kościele oficjalnie. Mas nós temos que, com a autoridade do nome de Jesus, Ale my autorytetem imienia Jezus expulsar o mal que tenta se aproximar de nós. mamy oddalać to zło, które próbuje się do nas przybliżyć. E o silêncio é um instrumento da vida interior. I cisza to jest narzędzie życia wewnętrznego. É um instrumento da vida espiritual. To jest narzędzie życia duchowego. Porque quando eu silencio, eu consigo perceber o mal que tenta me atrapalhar. Bo kiedy ja milknę, jestem w stanie zauważyć to zło, które próbuje mi przeszkodzić. E o silêncio nos leva a nos conhecer melhor I cisza prowadzi nas do tego, żebyśmy poznali siebie lepiej. e leva a conhecer Jesus muito melhor. I też prowadzi nas do tego, żebyśmy poznali Jezusa dużo lepiej. E o silêncio é necessário porque o nosso intelecto está ferido. I cisza jest konieczna, bo nasz intelekt jest zraniony. A comunhão com Deus e o conhecimento de Deus era natural. Komunia z Bogiem i poznanie Boga było czymś naturalnym. Lá no Jardim do Éden, Tam w ogrodzie Eden. quando Adão e Eva viviam em harmonia com Deus. Kiedy Adam i Ewa żyli w harmonii z Bogiem. Eles tinham constantemente a consciência da presença de Deus. Oni nieustannie mieli świadomość Bożej obecności. Mas quando o mal chegou Ale kiedy przyszło zło e ali o pecado entrou, i tam wszedł grzech, desorganizou esta harmonia que havia. on zdezorganizował tą harmonię. Adão é tão bonito, né, em Gênesis, To jest tak piękne w Księdze Rodzaju, porque a palavra diz que todo fim de tarde bo słowo o tym mówi, że pod wieczór Deus descia e ia até o jardim. Bóg zstępował do ogrodu
E ele passeava com Adão pelo jardim. I Bóg przechadzał się z Adamem po ogrodzie. Eu gosto muito do pôr do sol, né? Bardzo lubię zachód słońca Na tardezinha. pod wieczór. Às vezes eu gosto de silenciar muito neste momento, sabe? Czasami bardzo też lubię ciszę, Ali por volta das 5:30, 6 horas. też zamilknąć w tym czasie około 5:36. Eu faço um silêncio, Ja wchodzę w ciszę, respiro fundo. głęboko oddycham E eu lembro que lá no Jardim do Éden, i przypominam sobie, jak tam w ogrodzie Eden. era mais ou menos neste momento que Deus ia no jardim To było mniej więcej w tym momencie, kiedy Bóg wstępował do ogrodu e passeava lado a lado com o homem. i przechadzał się tam obok człowieka. E é um momento que eu sinto até saudade. I to jest moment, w którym ja nawet czuję tęsknotę. Vem uma espécie de saudade, sabe? Przychodzi mi jakiś rodzaj tęsknoty. E é essa saudade de Deus que todos nós I sentimos. to jest ta tęsknota za Bogiem, którą każdy z nas czuje. Nós temos que entender isso. Musimy to zrozumieć. Por causa do pecado, nós fomos bagunçados. Z powodu grzechu pojawił się bałagan. Nós fomos criados em harmonia, mas o pecado veio e bagunçou tudo. Zostaliśmy stworzeni w harmonii, ale grzech przyszedł i wszystko zamieszał. Então, o nosso intelecto, ele também está bagunçado. Więc nasz intelekt też tam jest zamieszanie, bałagan. E então, o silêncio me ajuda a ir tendo controle. Ale cisza pomaga mi mieć kontrolę. O silêncio vai me ajudando a perceber a tempestade caótica que está dentro de mim. Cisza będzie pomagać mi zauważyć tą chaotyczną burzę, która jest we mnie. Nos meus pensamentos, sentimentos, W emoções. moich myślach, uczuciach, emocjach. Então, silenciar pode ser assustador. Więc wchodzenie w ciszę może powodować w nas lęk. E muitos de nós preferimos não silenciar, né? I wielu z nas woli nie wchodzić w ciszę. Entra no carro com alguém. Wejdź do samochodu z kimś. Se você está em silêncio, aquilo fica até estranho, né? Jeśli ty nic nie mówisz, trwasz w ciszy, to nawet staje się to dziwne. Mas o silêncio é importante. Ale cisza jest ważna. E nós precisamos deste I my silêncio. potrzebujemy tej ciszy. Entrar na escuridão Wejść w ciemność. ou nas escuridões do nosso interior. Albo w tej ciemności naszego wnętrza. E ali conseguir permitir que Deus possa trazer a luz. I tam pozwolić, aby Bóg przyniósł Jego światło. Pensa só Jesus que nasce Pomyśl o Jezusie, który się rodzi naquela gruta w tamtej grocie, escura, ciemnej, fria, zimnej, dura, twardej, suja, brudnej. que era onde os animais ficavam. To miejsce, w którym były zwierzęta. Provavelmente não tinha luz lá, Prawdopodobnie nie było tam światła. né? Talvez José e Maria foi com uma lamparina lá, Być może Józef i Maria mieli tam jakąś lampę. mas ninguém abriu as portas da casa para Jesus nascer. Ale nikt nie otworzył drzwi domu, żeby Jezus mógł się tam urodzić. Então ele teve que ir para aquele lugar escuro. Więc on musiał pójść w to ciemne miejsce. Hoje a gente tem os presépios na nossa casa bonitinho, né? Dzisiaj mamy piękne szopki w naszych domach, Mas naquele tempo de Jesus, ale w tamtych czasach Jezusa, humanamente falando, foi uma tragédia. po ludzku mówiąc, to była tragedia. Ter que nascer lá onde os animais comiam. Narodzić się tam, gdzie jadły zwierzęta. Mas Jesus, Ale Jezus, ele vai até os lugares escuros do nosso ser para nascer. On idzie nawet w te ciemne miejsca naszego życia, żeby tam się narodzić. E lá na manjedoura, I tam w żłobku. Jesus é colocado onde os animais comiam, né, na manjedoura. Jezus jest umieszczony w tym miejscu, z którego jadły zwierzęta. Ele ali já está se dando em alimento. I on tam już daje się jako pokarm. E Belém significa casa do pão. I Betlejem oznacza dom chleba. Jesus, ele quer ir nos lugares escuros Jezus chce wejść w te ciemne miejsca, para ali levar a luz. żeby tam przynieść światło. E nós precisamos encontrar a nossa gruta interior. I my potrzebujemy znaleźć tą naszą wewnętrzną grotę. Este lugar escuro, To miejsce ciemne, frio, zimne, duro twarde e até sujo. i nawet brudne. E Jesus quer nascer ali.
Jezus chce tam się narodzić. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Lud, który chodził w ciemnościach, ujrzał światłość wielką. E nós somos este povo. I my jesteśmy tym ludem. Temos que ir no lugar onde mais dói. Mamy iść w miejsca, które najbardziej bolą. Será que o tecladista conseguiria fazer dedilhadinho? Czy osoba, która gra na klawiszach, nie może podegrać jakąś melodię? Por favor. Depois nós vamos cantar também uma canção. Prosimy, potem też zaśpiewamy coś. Né? Mas o povo que andava nas trevas viu uma grande Ale lud, luz. który chodził w ciemnościach, ujrzał światłość wielką. E nós somos este povo. I my jesteśmy tym ludem. E precisamos ter coragem de ir aonde dói. I potrzebujemy mieć odwagę, by pójść tam, gdzie boli. Precisamos ir em nós nos lugares onde existe vergonha, Potrzebujemy iść w te miejsca, w których istnieje wstyd, onde tem medo. gdzie jest lęk. Precisamos ir no lugar da dor em nós. Potrzebujemy wejść w to miejsce bólu w nas. Aqueles que são chamados pelo Espírito Santo Ci, którzy są powołani przez Ducha Świętego, jamais assim vão conseguir ouvir na agitação, no ativismo, nie będą w stanie zwracać uwagi na to pobudzenie, ten zamęt. mas quando conseguirem entrar na calmaria do próprio ser, Ale kiedy będą w stanie wejść w ciszę, w spokój własnego życia, istnienia, ali a voz de Deus vai ser clara. tam głos Boga będzie jasny. Nós somos o povo, My jesteśmy ludem, o povo que andava nas trevas. ludem, który chodził w ciemnościach. E muitas vezes nós andamos nas trevas, I wiele razy my chodzimy w ciemnościach, na escuridão, w ciemności. que a gente não sabe como vai, I nie wiemy, jak iść, não conseguimos ver o caminho, nie jesteśmy w stanie widzieć drogi. tudo parece ser escuro, Wszystko wydaje się być ciemne, sem sentido, bez sensu. mas Deus é esta luz. Ale Bóg jest tym światłem. E reconhecer que muitas vezes essa escuridão tenta nos amedrontar, I rozpoznać, że wiele razy ta ciemność próbuje powodować w nas lęk. é passo profundo para nossa alma gritar. To jest ten głęboki krok, by nasza dusza mogła wykrzyczeć, E krzyknąć falar, Senhor, me salva! i powiedzieć: Panie, ratuj mnie. Aquele povo que estava lá no Egito, Ten lud, który był tam w Egipcie, porque Deus escutou o grito deles, dlatego, że Bóg usłyszał ich krzyk, porque Deus viu a miséria que eles estavam vivendo, dlatego, że Bóg zobaczył tą nędzę, w jakiej oni żyli. Deus desceu Bóg zstąpił e aquele povo viu as maravilhas de i Deus. ten lud zobaczył wspaniałości E aquele povo foi alcançado de uma forma diferente. Ten lud został dosięgnięty w inny sposób. E aquele povo contemplou o poder de Deus. Ten lud kontemplował moc Boga. Meus irmãos, lembra o que Jesus falou para Santa Moi Faustina? bracia i siostry, pamiętajcie, co Jezus powiedział do świętej Faustyny. A alma mais miserável, Ta najbardziej nędzna, biedna dusza, a alma mais pecadora, najbardziej grzeszna dusza, é sobre esta que Jesus mais quer derramar a misericórdia. to na nią Jezus najbardziej pragnie wylać miłosierdzie. Senhor, o meu coração tem misérias. Panie, moje serce ma nędzę. Senhor, o meu coração necessita da tua misericórdia. Panie, moje serce potrzebuje Twojego miłosierdzia. Tem coisas que me envergonham. Są rzeczy, które mnie zawstydzają. Tem coisas que me entristecem. Są rzeczy, które mnie zasmucają. Tem coisas que me fazem sofrer. Są rzeczy, które sprawiają, że cierpię. Eu carrego em mim muitas misérias, Jesus. Niosę w sobie wiele nędzy, Jezu. E eu quero a tua misericórdia. I ja chcę Twojego miłosierdzia. Meus irmãos, aquele povo ficou durante 400 anos escravos. Moi bracia i siostry, tamten lud przez 400 lat był w niewoli. Eles eram oprimidos, eles sofriam, Oni byli zniewoleni, oni cierpieli, mas eles achavam que era daquele jeito mesmo. ale oni myśleli, że to tak ma być. Eles já tinham se acostumado com a escravidão. Oni już przyzwyczaili się do tej niewoli. E é tão triste quando a gente se acostuma com a escravidão. I to jest tak smutne, kiedy my przyzwyczajamy się do niewoli. Saia da escravidão! Wyjdź z niewoli. Meus irmãos, Deus precisou tirar Moisés. Moi bracia i siostry, Bóg musiał wyprowadzić Mojżesza. Moisés era do povo hebreu. Mojżesz był jednym z tego ludu Hebrajczyków. Só porque estavam matando as crianças menores de 2 anos, Tylko że wtedy zabijano tych chłopców, dzieci
dzieci poniżej 2 roku życia. A mãe de Moisés colocou Moisés no cestinho e colocou ele no rio. I matka Mojżesza włożyła Mojżesza do kosza i włożyła do rzeki. A mãe de Moisés não teve coragem de matar Moisés. Matka Mojżesza nie miała odwagi go zabić. Aí a filha do rei, do faraó, viu Moisés, Córka Faraona zobaczyła Mojżesza pegou o faraó para criar como filho. i wzięła go, żeby go wychować jak syna. Moisés foi crescendo no palácio de faraó. Mojżesz wzrastał w pałacu Faraona, Só que ele era hebreu. tylko że on był Hebrajczykiem. Meus irmãos, se Moisés tivesse crescido no meio do povo hebreu, Moi bracia i siostry, jeśli Mojżesz wzrastałby wśród ludu, wśród o Hebrajczyków, povo que estava sendo escravizado, ludu, który był w niewoli, talvez Moisés ia falar: ah, é normal. być może Mojżesz by powiedział, a to normalne, A vida é assim mesmo, né? życie jest takie, Não tem o que fazer. nie ma co zrobić. Mas Moisés era hebreu Ale Mojżesz był Hebrajczykiem, que foi criado no palácio. który został wychowany w pałacu. E ele começou a perceber que não era normal o sofrimento do povo dele. I on zaczął zauważać, że nie jest normalne cierpienie jego ludu. E quando tentaram escravizar Moisés, I kiedy próbowano zniewolić Mojżesza, aqui não, tutaj nie. eu sou livre, Ja jestem wolny. eu sou livre. Ja jestem wolny. E meus irmãos, I moi bracia i siostry, Jesus ele veio até nós. Jezus przyszedł do nas. Jesus ele é do céu Jezus jest z nieba. e nós também fomos criados para o céu. My też jesteśmy stworzeni dla nieba. E nós podemos correr o risco de achar que isso aqui é normal. Ale może być to ryzyko, że będziemy myśleć, że to tutaj to jest normalne. E Jesus é o nosso libertador. Ale Jezus jest tym, który nas uwalnia. E ele nos disse: I On nam mówi, tem algo muito melhor para vocês. jest coś dużo lepszego dla was. Tem algo muito maior. Jest coś dużo większego. Tem algo reservado para vocês lá no céu. Jest coś zarezerwowanego, przygotowanego tam dla was w niebie. Tudo isso aqui vai passar. Wszystko to tutaj przeminie. E é tão ruim quando a gente se acostuma com essa terra. Jest tak niefajnie, kiedy my przyzwyczajamy się do tej ziemi. Quando a gente se acostuma com essa vidinha. Kiedy przyzwyczajamy się tylko do tego życia. Quando a gente se acostuma com o pecado. Kiedy przyzwyczajamy się do grzechu. Quando a gente se acostuma com o sofrimento. Kiedy przyzwyczajamy się do cierpienia. No céu não vai ter sofrimento. W niebie nie będzie cierpienia. Os sofrimentos do tempo presente Cierpienia czasu obecnego. não se comparam com a glória que será manifestada em nós. Nie można ich porównać z tą chwałą, która zostanie objawiona. Jesus veio nos lembrar Jezus przyszedł, by nam przypomnieć, que esta vida nos escraviza, że to życie nas zniewala, mas Ele nos liberta para o céu. ale On nas uwalnia do nieba. Por isso nós temos que ver aquilo que nos escraviza, Dlatego musimy zauważyć, Temos que ver co nas zniewala. ver a miséria do nosso ser Mamy zauważyć nędzę naszego e istnienia soltar esse grito a Deus: i wykrzyczeć do Boga: Senhor, me salva! Panie, ratuj mnie! Senhor, me liberta! Panie, uwolnij mnie! Eu não quero continuar escravo. Ja nie chcę już być niewolnikiem. Eu quero a tua luz Ja chcę Twojego que światła, me transforma, które mnie que me przemienia, conduz, które mnie prowadzi, que me mostra este lugar além. które pokazuje mi to miejsce dalej. Então, olhar para o seu matrimônio Więc patrzeć na Twoje małżeństwo e perceber muitas vezes as escuridões que tentam chegar. i zauważyć wiele razy te ciemności, które próbują E wejść. meus irmãos, a família esse tempo tem sido tão atacada. I rodziny, moi bracia i siostry w tych czasach są tak bardzo atakowane. Tantas famílias se aproximando de mim pedindo oração. Tak wiele rodzin podchodzi do mnie i prosi o modlitwę. E o demônio quer destruir a família. I demon chce zniszczyć rodzinę. Porque Deus escolheu a família para nascer. Bo Bóg wybrał rodzinę, by się w niej narodzić. A família é o lugar onde Deus se faz. Rodzina to miejsce, w którym Bóg się staje. E o demônio tem ódio das famílias. I demon nienawidzi rodzin. Por isso começa a colocar divisão entre os casais, Dlatego zaczyna wprowadzać podziały między męża i żonę. relacionamento difícil entre pai e filho. Trudne relacje ojca z dziećmi. Meus irmãos, em nome de Jesus, Moi bracia i siostry, w imię Jezusa. todo mal que tenta contra a nossa vida Niech każde zło, które próbuje działać przeciwko naszemu życiu, seja silenciado. niech umilknie. Só que você tem que mostrar, Senhor, Tylko, że Ty musisz pokazać, Panie,
Aqui eu reconheço a minha miséria, Senhor. Tutaj ja rozpoznaję moją nędzę, Panie. Essa é a minha miséria, toma. To jest moja bieda, weź ją. Mas eu preciso de Ti, Senhor. Ale ja potrzebuję Ciebie, Panie. Sozinho eu não consigo. Sam nie jestem w stanie. Talvez hoje você está aqui com o teu coração gritando. Być może dzisiaj jesteś tutaj i Twoje serce krzyczy. Talvez hoje você esteja aqui com a sua alma sofrendo. Być może jesteś tutaj i Twoja dusza cierpi. Mas assim como Deus falou para Moisés, Ale tak jak Bóg powiedział do Mojżesza, Ele diz também para você. On też powiedział do Ciebie. Eu vi. Ja zobaczyłem. Eu vi a tua miséria. Zobaczyłem Twoją nędzę. Eu escutei o teu grito. I usłyszałem Twój krzyk. Por isso eu desci para te libertar. Dlatego zstąpiłem, żeby Cię uwolnić. Eu desci para te libertar. Zstąpiłem, żeby Cię uwolnić. E Deus desce, meus irmãos. I Bóg wstępuje, moi bracia. Deus não é indiferente à nossa dor. Bóg nie jest obojętny na nasz ból. Ele vem ao nosso encontro. On przychodzi nam na spotkanie. Porque Ele nos fez para a felicidade. Bo On nas stworzył do szczęścia. E Ele está preparando o nosso coração. I On przygotowuje nasze serca. E esse versículo I ten werset vai se fazer sempre na nossa vida. będzie zawsze stawał się w naszym życiu. Porque o Senhor faz maravilhas em nós. Bo Bóg czyni w nas O wspaniałości. Senhor faz grandes coisas para nós. Pan czyni wielkie rzeczy dla nas. O povo que foi liberto do Egito, Lud, który został uwolniony z Egiptu. Ele diz: o nosso Deus nos salvou. On mówił, nasz Bóg nas zbawił. O nosso Deus nos libertou. Nasz Bóg nas uwolnił. Com mãos poderosas e braço estendido. Potężna ręka, dłonia, wyciągnięte ramię. Não existe mal mais forte do que Deus. Nie istnieje zło mocniejsze niż Bóg. Não se acostume com o mal, Nie przyzwyczajaj się do zła, mas mostra a tua miséria para Deus. ale pokaż Bogu swoją nędzę. Senhor, eu errei nisso. Panie, popełniłem błąd tutaj. Eu errei, Senhor, tá aqui. Popełniłem błąd. Eu errei. Popełniłem błąd. Deus, Ele se afasta dos orgulhosos, Bóg oddala się od pysznych, mas Ele dá a graça aos humildes. ale On daje łaskę pokornym. E às vezes dói reconhecer os nossos erros. I czasami boli rozpoznanie naszych błędów. Dói reconhecer as nossas misérias. Boli rozpoznanie naszej nędzy. Mas enquanto você estiver colocando a culpa no outro, Ale dopóki Ty będziesz obwiniał drugiego, não. nie. Fala, Senhor, eu errei. Powiedz, Panie, ja popełniłem błąd. Me ajuda. Pomóż mi. Eu preciso de Ti. Potrzebuję Ciebie. Aqui está a minha miséria. Tutaj jest moja nędza. Aqui está a minha escuridão, Senhor. Tutaj jest moja ciemność, Panie. Aqui está o meu coração frio, frio, duro. Tutaj jest moje serce zimne i twarde. Mas eu abro o meu coração para o Senhor nascer, Jesus. Ale ja otwieram moje serce, byś Ty, Panie, się narodził. E aonde você nasce é transformado. I tam, gdzie Ty się rodzisz, to miejsce jest przemienione. Transforma o meu coração, Jesus. Przemień moje serce, Jezu. Transforma a minha vida, Jesus. Przemień moje życie, Jezu. Te convido a ficar de pé. Zapraszam Cię, żebyś teraz wstał. Nós vamos cantar essa canção que foi preparada. Zaśpiewamy tę pieśń. Olha para dentro do teu coração agora. I spójrz teraz w głąb swojego serca. Depois, alguns momentos ao longo desse final de ano, Potem w jakichś momentach, w czasie tej końcówki roku, tenta silenciar também, sabe? spróbuj wejść w ciszę. Hoje nós vamos fazer a oração sempre juntos, né? Dzisiaj będziemy modlić się razem we wspólnocie. Mas o importante é você olhar para dentro de ti. Ale ważne, żebyś spojrzał w głąb siebie. Porque o silêncio é algo aqui dentro, sabe? Bo cisza to jest coś w środku, wiecie? E olhando para dentro de si, I patrząc w głąb siebie, tente enxergar uma miséria sua hoje. spróbuj dostrzec jedną swoją nędzę, biedę. Erro seu, Jeden swój błąd, uma falha sua. jeden twój upadek. Os pais, né, tentam sempre dar o melhor para os filhos. Rodzice próbują zawsze dawać to, co najlepsze dzieciom. Só que os pais às vezes erram também. Tylko że rodzice czasami też popełniają błędy. E erram com os filhos. I popełniają błędy z dziećmi. A mãe Mama ama tanto os filhos, tak bardzo kocha dzieci. mas às vezes a mãe erra também com os filhos. Ale czasami mama też popełnia błąd ze swoimi dziećmi.
Talvez sua mãe tenha errado com você, Być może twoja mama popełniła jakiś błąd względem ciebie. na forma que falou com você. W ten sposób, jaki do ciebie powiedziała, w sposobie powiedzenia. Talvez sua mãe te julgou. Być może twoja mama cię osądziła. É a nossa miséria. To jest nasza nędza. E às vezes você também errou, I czasami ty też popełniłeś błąd, julgando, osądzając, condenando alguém. potępiając kogoś. Talvez o seu casamento não deu certo. Być może twoje małżeństwo się nie udało. Talvez hoje você está separado. Być może jesteś teraz w separacji. Isso tem que doer no teu coração. To powoduje ból w twoim sercu. A tua alma tem que gritar: I twoja dusza ma krzyczeć: Senhor, Panie, o que eu fiz de errado? co zrobiłam nie tak? Se você não consegue ver direito, grita para Deus. Jeśli nie jesteś w stanie dostrzec dokładnie, to wykrzycz to do Boga. Eu te garanto, Deus vai te mostrar. I Bóg gwarantuje ci to, Bóg tobie pokaże. Deus vai te mostrar. Bóg tobie pokaże. Porque é assim que Ele vai te libertar. Bo tak On będzie cię uwalniał. Ele tem que mostrar para você o que é escravidão. On chce pokazać tobie, czym jest ta niewola. Ele tem que mostrar para você o que te escraviza. On musi ci pokazać, co cię zniewala. Porque Ele vai abrir o caminho para você passar. Bo On otworzy tą drogę, którą masz przejść. Mas você tem que querer sair do Egito. Ale ty musisz chcieć wyjść z Egiptu. Você tem que querer sair do lugar que te escraviza. Ty musisz chcieć wyjść z tego miejsca, które cię zniewala. Então por isso nós temos que ver a nossa miséria. Więc dlatego musimy zobaczyć, dostrzec naszą nędzę. E aí lançar esse grito de socorro. I krzyknąć o pomoc. E Deus vai fazer maravilhas. I Bóg będzie czynił wspaniałości. Se for preciso, Deus vai abrir um mar para você passar. Jeśli będzie potrzebne, to Bóg rozstąpi morze, żebyś ty mógł przejść. Mas Ele vai te libertar. Ale On cię uwolni. Põe a mão no teu coração. Połóż rękę na swoim sercu. Feche os seus I olhos. zamknij swoje oczy. Imagina Jesus agora crucificado. I wyobraź sobie teraz Jezusa ukrzyżowanego. Jesus todo ferido, Jezusa całego poranionego. pregado na cruz. Przybitego do krzyża. E Jesus na cruz estava totalmente nu. Jezus na krzyżu był całkowicie nagi. Pensa a vergonha que é ficar exposto daquela forma na frente de todos. Pomyśl o tym wstydzie, jaki jest w byciu wystawionym w taki sposób przed wszystkimi. Jesus passou pela cruz para alcançar o mais profundo do nosso ser. Jezus przeszedł przez krzyż, by dosięgnąć to najgłębsze miejsce naszego istnienia. Jesus vai ao encontro da nossa maior miséria, Jezus idzie na spotkanie naszej największej nędzy, da nossa maior vergonha, naszego największego wstydu, para nos acolher, żeby nas przyjąć, para nos perdoar, żeby nam przebaczyć, para nos resgatar. żeby nas uratować. Senhor Deus, Panie Boże, neste momento, w tym momencie eu te peço sobre estes irmãos proszę Cię za tych braci i siostry uma graça nova, Senhor. o nową łaskę, Panie, Pela força do Teu Santo Espírito que está no meio de przez nós. moc Twojego Ducha Świętego, który jest pośród nas. Eu te peço, Senhor Jesus. Proszę Cię, Panie Jezu, Venha ao encontro do coração destes filhos przyjdź na spotkanie serc tych dzieci e com a Tua misericórdia i Twoim miłosierdziem vá transformando realidades, przemieniaj rzeczywistość, vá libertando o coração deles, uwalniaj ich serca, vá curando as feridas do coração, Senhor. uzdrawiaj rany serc, Panie, Vá trazendo no coração esse profundo desejo przynoś sercom to prawdziwe pragnienie, głębokie pragnienie de se aproximar mais de Ti, przybliżenia się bardziej do Ciebie, de viver a Tua vontade. życia Twoją wolą. Vem, Senhor Jesus, Przyjdź, Panie Jezu, com mãos fortes e braços estendidos sobre estes filhos. z tą silną dłonią i wyciągniętym ramieniem Eles do são tych dzieci. Teus, Senhor Jesus. Oni są Twoi, Panie Jezu. Eles são Teus. Oni są Twoi. Vai sentindo o Espírito Santo. Poczuj Ducha Świętego. O Espírito Santo vai te tocando neste Duch momento. Święty będzie się dotykał w tym momencie. Vem, Espírito Santo. Przyjdź, Duchu Święty. Tu és luz. Ty jesteś światłem. Toque estes seus filhos. Dotknij te Twoje dzieci. Toque, Espírito Santo. Dotknij, Duchu Święty. Vai abrindo o coração. Otwieraj swoje serce. Vá purificando os pensamentos. Oczyszczaj myśli. Vai purificando os sentimentos. Oczyszczaj uczucia. Vai lavando todo o ser destes filhos. Omywaj całe życie tych dzieci. Vem, Espírito Santo. Przyjdź, Duchu Święty.
Vai sentindo o Espírito Santo. Poczuj Ducha O Świętego. Espírito Santo te toca nesse momento. Duch Święty dotyka Cię teraz. Obrigado, Espírito Santo. Dziękuję Duchu Święty. Obrigado, pois o Senhor toca em nós. Dziękuję, bo Ty, Panie, dotykasz nas. O Senhor toca a nossa vida. Ty, Panie, dotykasz naszego życia. Obrigado, Espírito Santo. Dziękuję Duchu Święty. Pois o Senhor quer tu curar o nosso coração. Bo Ty, Panie, chcesz uzdrawiać nasze serca. Meu irmão, minha irmã, Jesus vai vir. Moi bracie, moja siostro, Jezus przyjdzie. O Natal é tempo onde Deus nasce novamente. Boże Narodzenie to czas, gdzie Bóg na nowo się zdradza. E Deus não escolhe o melhor lugar. I Bóg nie wybiera tego najlepszego miejsca. Deus quer ir aonde você mais precisa Bóg chce iść tam, gdzie tego najbardziej potrzebujesz. e transformar esta realidade. Przemienić tą rzeczywistość. Espírito Santo gera fecundidade em nós. Duch Święty zdradza w nas płodność. Traz paz nas famílias. Przynoś pokój rodzinom. Restaura, Senhor, as vidas. Odbuduj, Panie, życie. Tudo aquilo que parecia estar perdido que possa ser reconstruído, Senhor. Wszystko to, co wydawało się, że jest stracone, niech zostanie odbudowane, Panie. Pela Tua força e a Tua presença. Przez Twoją moc i Twoją obecność. Nós confiamos em Ti. My ufamy Tobie.